Ganga makase pona Yesu. Pousse des cris de joie pour l'Éternel. Ganga makase pona Yahweh. Poussons des cris de joie à l'Éternel. Ganga makase pona Jesus. Poussons des cris de joie au nom de Jésus. Isambe apambola lelo. Que le Seigneur vous bénisse. Lobi. Demain. Libela na libela na libela na libela. Que le Seigneur vous bénisse pour toujours et à jamais. Alléluia. Amen. Take your seats. Assurez-nous s'il vous plaît. Rekofanda. Nzambe apambola bino. Que le Seigneur vous bénisse. Dieu est bon, hein? Yes. Amen. Amen. This morning I'm happy I'm here. Ce matin je suis dans la joie d'être là. Natonga lelo nazana esonza esika oyo. This ministry is such a special ministry. Ce ministère est un ministère spécial. Tomoyo est vraiment yabokeseni. That even when they decide to do a morning prayer a program for you, this is a crowd. Toute personne qui aimerait faire la prière du matin, voilà la foule. This is somebody's big time crusade. Ça c'est une grande croisade dans une église quelconque. La prière du matin. C'est un normal morning service. Le symbole pour Lawrence Tete. Et ça croisade pour la motomone pe ya monene koleka. God bless you. Nzambe ya pambola bino que le Seigneur vous bénisse. And let me say God bless you to you Papa Alain. Je me aussi bénir Papa Alain Olangi. Thank you for standing in the gap. Merci de te tenir à la brèche. Nzambe pambola mingi Papa. Thank you for making yourself available. Et de t'avoir disposé le lengue omipesi. Remember, souviens-toi, the spirit that followed your father Joseph Olangi will follow you. L'esprit qui a conduit ton père Joseph Olangi te conduira aussi. You are sitting there and I'm seeing Joseph Olangi there. I'm seeing Papa Olangi sitting down there. En vous voyant assis là-bas, moi je vois Papa Olangi qui était assis là-bas. You are beginning to look like him because the anointing he has is falling on you. Tu commences déjà à le ressembler parce que l'onction qui était sur lui descend sur vous. Stand very strong. Tenez-vous debout, tellement stand makasi. Very firm. Tellement God is going to take you to places. L'Éternel vous amènera plus loin. Nzambe omo musika. The same God. Le même Dieu, that was with Mama Olangi and Papa Olangi. Oh, attends, Papa Olangi. Will be with you in this journey. Dieu là sera avec vous. Stand and go ahead. Tenez-vous debout et puis avancez. And the Lord will shoot you. Nzambe ya pambola yo. I love you, my brother. Je vous aime, mon frère. I love the Olangi ministry. J'aime vraiment le ministère de Papa Olangi. I love the Olangi family. J'aime la famille Olangi. Nalingi le bote Olangi mi. I have a word for the church tonight. J'ai une parole pour vous ce soir. It will be a short word. Ça sera une courte parole. About 15 to 20 minutes. 15 à 20 minutes. But that is a message God has given me for this ministry. C'est le message que Dieu m'a donné pour ce ministère. Stand firm, man of God. Tenez-vous debout, homme de Dieu. And don't be afraid. N'ayez peur de rien. Comment que l'on mon côté? God will be with you. Nzamba zana elongo. The theme for this program, I love it. J'aime vraiment le thème de ce programme. Isaiah chapter 26. Isaiah chapitre 26. The verse is 13, but when you read from verse 12, it gives you a better picture. It said, Lord, thou hast ordained peace of us, for thou also hast wrought all thy works in us. O Lord, our God, O Dieu, other laws besides thee have had dominion over us, but by thee only would we make mention of thy name. This is very powerful. Ça c'est vraiment très important. Isaïe chapitre 26 verset 13. Papa Olangi, whoever gave this suggestion, this is a very powerful message. Papa Olangi, qui a trouvé ce passage, ça c'est un message très puissant. Mutatu asui passage oyo ezali liloba munene makasi. From today, à partir d'aujourd'hui, any other God. Tout autre Dieu that is not of our God qui n'est pas notre Dieu, that has had a dominion here qui est en train de dominer ces we dismantle it sera délogé. From today à partir any other spirit, tout autre esprit that has destroyed your life qui détruisait ta that vie, is not of our God qui n'est pas de notre Dieu, we disconnect sera it détruit. From today à partir any other God of the fetish oh, ya of Kindoki ya Kindoki of Juju
of embarrassment that has had dominion over this house, we uproot it and dismantle it. No any other God. We know the God of Mama Olange. And we know the God of Papa and Mama Olange. We know the God that has brought us this far. C'est le Dieu qui nous a amené si loin. Nous n'avons besoin d'autre Dieu. We are not going to another God. Nous n'irons pas vers d'autres dieux. We know the God that saved us from poverty. Nous allons suivre le Dieu qui nous a fait sortir de la pauvreté. We know the God that saved us from witchcraft. Nous connaissons le Dieu qui nous a sauvé de la sorcellerie. We know the God that restored us. Nous connaissons le Dieu qui est très puissant. We know the God that made this ministry. Nous connaissons le Dieu qui a fait ce ministère, soit ce qu'il est aujourd'hui. We are not going to another God. Nous n'allons pas chercher d'autres dieux. That same God. Le même Dieu. That made Mama and Papa Olange successful. Le Dieu qui a donné le succès à Papa et Mama Olange. Is the God we are going back c'est to. C'est le même Dieu que nous allons chercher. We will not turn ourselves. Donc, quand on vient we will not turn our back to that God. We are going to that God. If you are here, you are going to that God. Say, I'm going si to that. Si tu es en train de suivre le Dieu de Papa et Mama Olange, moi je suivrai le Dieu de Papa et de Mama Olange. Loba, quand la colanda c'est, nous appelons Papa et Mama Olange. Turn your Bible with me to Luke chapter 15. Nous sommes dans le livre de Luc chapitre 15. And I'm reading from verse number 12. À partir du verset 13. Nous lisons la parole de Dieu dans le livre de Luc chapitre 15 à partir du verset 13. Au nom précieux et glorieux de notre Seigneur Jésus. The Bible talk about two brothers. La Bible parle de deux frères. Bible ça colombe kapova bande komi balé ami bali. Tell somebody you are one of the brothers. Dis à ton voisin, toi tu es l'un de ces frères là. Tell somebody you are one of the brothers. Dis lui tu es l'un de ces frères là. I am one of the brothers. Je suis l'un de ses frères. And you too, you are one of the brothers. Toi aussi, tu es l'un de ses frères là. Tell somebody you are one of them. Dis à ton voisin à gauche et à droite, tu es l'un de ses frères là. Je suis l'un de ses frères là. Je suis l'un de ses frères là. Je suis l'un de ses frères là. Lawrence Tete, I'm one of the brothers. Etienne, tu es l'un de leurs frères. Etienne, you are one of the brothers. Papa, tu es l'un de leurs frères. Every one of us seated here today, tout le monde dans ces lieux, we are one of the brothers. Et l'un de ces frères là. Motonyo safande sika oyo ozali moko ya bande ko babali. Jesus said. Jésus dira. In verse number 12. Au verset 12. Let me start from 11 so you get a picture. Que je commence par le verset 11. A certain man had two sons. Il y avait quelqu'un qui avait deux enfants. The younger of them said to his father. Il avait deux fils, l'un d'eux dira à son père. Father, give me the portion of goods that followed me, and he divided into them for his living. Père, donne-moi la part qui me revient à partir de l'héritage. And not many days the older, after the younger brother gathered and had gathered everything together, he took his journey into a faraway country and there wasted his substance with righteous living. Et le plus jeune prit sa part, il alla dans un lieu lointain et dépensa tout ce qu'il avait. And when he had spent all, there arose a mighty famine in the land. Et après avoir tout dépensé, il y eut famine. And he began to be in want. Et il se trouva dans les besoins. And he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his field to feed swine, to feed pigs. Il alla vers un homme qui habitait dans ce coin-là, et cet homme-là lui donna la charge de ses pourceaux. Before I even finish with the scripture. Avant que je ne finisse, the rich man's son, l'enfant des riches, mon amour, ton amour, has left his father's house, a laissé la maison de son père, tiré de son papa, and is another community. Il est parti dans une autre région, and is having wrong friends.
et là-bas il aura d'autres amis. And he has become hungry. Et là-bas il était affamé. And he has been sent from the city. Et on l'a fait sortir de la cité. Into the pig farm. On l'a envoyé loin à la ferme. Baptiste Moussika à la ferme. Into the farm of pigs. Ben la ferme y a bangoulube. To feed pigs. La ferme bangoulube. Put somebody say sorry. Dis à ton voisin j'ai pitié de toi. Say I will not go to the pig farm. Say, I will not feed pigs. Moi, je ne vais pas nourrir les porcs. Say, I will not lose my direction. Je ne perdrai pas ma direction. I will not lose my place. Je ne perdrai pas ma place. I will not lose my place. Je ne perdrai pas ma place. He has, à ton voisin, je ne perdrai pas he ma has place. Gone into the pig farm. Il a là où au ferme des porcs. The Bible says. La Bible dit. And he went and joined himself. Verse 16 say, and he would fain have filled his belly with the hawks that the pigs leave. Et il se nourrissait de la nourriture que laissait les porceaux. A comment colia biloko et bana ngulube bande gotika. And the Bible says. Et la Bible dit. And when he came to himself. Et quand il revient à lui-même, tant qu'on zongé na bomoto na yemoko. Ladies and gentlemen, bien-aimés dans le Seigneur, all of us here today. Sorry. All of here today. Tout ce que tu as peur aujourd'hui, zo banga lelo. In a way, nanzela moko have rebelled. C'était à cause de la rébellion. We have all rebelled in a way. Nous tous avons été rebelles d'une manière ou d'une autre. We all get rebellious. Tous ceux qui ont dans la rébellion. Because we lose sight of what we are. Et en état de la rébellion, nous allons perdre ce que nous and avons. When you rebel, et quand tu te rebelles, you leave the place of blessing. Tu abandonnes l'endroit de la bénédiction. Number two, when you rebel, la deuxième chose, quand tu te rebelles, you lose the glory of God. Tu vas perdre la gloire de Dieu. Number three, when you rebel, la troisième chose, quand tu te rebelles, you lose the power of God. Tu vas perdre la puissance de Dieu. Number four, when you rebel, number quatre, quand you te lose rebelles, connection with God. Tu vas perdre la connexion avec Dieu. Number five, when you rebel, au cinquième, quand tu te rebelles, you lose the authority you have. Tu vas perdre l'autorité. Number six, when you rebel, you lose the blessings of God. Number seven, when you rebel, you lose the Holy Spirit. And when you rebel, you get sick. Number eight. Number nine, when you rebel, you lose God's blessings. When you rebel, you lose God's covering. You lose God's covering. Tu vas perdre la couverture de Dieu. The young boy rebel. Un jeune homme s'est rebellé. Moi, non, s'est rebellé. God's blessing. Et il a perdu la maison de Dieu. Abungi sangi m'a pas voulu en Zambie. Don't we all rebel? N'avons-nous pas été rebelles? And we do things we don't have to do. Et nous avons fait des choses qu'il ne fallait pas don't être faites. Don't we all rebel? Ne nous rebellons-nous pas? And end up in wrong hands? Et nous nous retrouvons don't dans la mauvaise côté. Don't we all rebel? Ne nous rebellons pas? And begin to live in sin? Et on commence à pécher. Don't we all rebel? Ne nous pas rebelle? And create a bad attitude? Et nous avons de mauvaises attitudes. Don't we all rebel? Ne nous pas rebelle? And leave the privileges we have? Nous avons perdu la privilège. Don't we all get rebel? Ne nous pas tout rebelle? And leave the glory we have? Nous avons abandonné la gloire qu'on avait. Ladies and gentlemen, if you are here today, si tu es là ce and you have rebelled. That is why we are here to bring you back home from wherever you are. Come back home from wherever they've taken you. Come back home. Whatever spirit has stolen you today, we disconnect. The spirit has no right anymore over your life. You are coming back home. You are coming back home. You are coming back home. I say you are coming back home. L'heure est arrivée quand tu reviens dans la maison. What food are you eating? Quelle nourriture tu manges? Who is your friend? Qui est ton ami? What fellowship do you have? Quelle amitié que tu as? In this house, dans cette maison, we have a fellowship. Nous avons with the God avec of Dieu, Maman Lange, and the God de of Papa Lange. De Papa where Lange. Did we miss it? Where did we miss it? Pourquoi tu as perdu cela? Where did you miss it? Pourquoi tu as perdu cela? Where have we missed it? Pourquoi avons-nous perdu cela? From today, à partir d'aujourd'hui, in the spirit, quel que soit l'esprit, that stole you, qui t'avait volé, that made you miss it, qui t'avait volé, that disconnected, avec que tu perds, with that spirit, tu seras disconnecté, you know it, de cet esprit-là, with pigs again, tu ne mangeras plus avec you les porcs, au collier les pigs again, au collier you don't talk, quel que soit with pigs again, you will not be limited, à partir de l'eau, au collier les pigs again, you are getting out,
into another realm. You are getting up into another story. Your story is changing. Tu vas dans une nouvelle histoire. The young man, le jeune homme, ended up, le jeune homme, fini the pig farm, dans la ferme des porceaux. Listen, à quoi Mike Colian a bangoulubé? Attitude, à cause de l'attitude, is what you get in the pig farm. Attitude is what you get in the pig farm. Les attitudes, c'est ce que tu vas avoir dans la ferme. Sickness is what you get when you become la rebel. Maladie, c'est ce que tu auras quand tu seras rebelle. Frustration is what you get when you become rebellion. La frustration, c'est ce que tu auras quand tu seras rebelle. When you get rebellious, quand tu es dans la rébellion, and you end up in a pig farm, tu vas te retrouver dans la ferme des porceaux. You get a wrong marriage. Et là, tu auras un faux mariage. Because you might marry the pig. Parce que tu peux marier un pig. When you get into the pig farm, quand tu viens, you get the wrong food. À la ferme des porceaux, tu auras une mauvaise nourriture. The pig food, la nourriture des porceaux, ce n'est pas ta nourriture. Ladies and gentlemen, you deserve better. Toi, tu mérites le meilleur. You deserve better. Tu mérites le meilleur. You deserve better. Tu mérites le meilleur. You deserve better. Tu mérites le meilleur. I am talking to somebody today who is sick and tired. Qui est malade. Of the pig farm. À cause de la and he said to himself, I made a mistake. Moi, j'ai fait une erreur. Yes, we all make mistakes. Oui, nous faisons des erreurs. I made a mistake. J'ai fait une erreur. But I'm coming back over. Je retourne à la maison. I make a mistake. But I'm restoring my life. I made a mistake. But I'm rewriting the story. I made a mistake. But I'm rewriting my history. Somebody here today, you are having right to say to yourself, never again. Never again. La commandement libosso se saute. Je ne ferai plus les anciennes erreurs. The prodigal son, l'enfant prodige. The Bible said in la Bible Luke chapter 15 verse 17. Luke chapitre 15 verset 17. Said, and when he came to himself, et quand il revint à lui-même. He said, how many high servants of my father? Il se dira combien de serviteurs mon père a? Have bread enough to eat and even some to spare. Qui ont assez de nourriture pour manger puis en dépenser. I will arise to go to my father. Je me relèverai, je retournerai vers mon père. And will say to my father. Et je dirai à mon père. I've sinned against heaven and against before thee. J'ai péché contre les cieux et j'ai péché contre vous. And I'm coming back. Et je retournerai dans cause que pas tata kolomete na soumouka contre yo. Ladies and gentlemen, bande koyoka. I am coming back. Je retourne à la maison comme kozonga ndak. Ladies and gentlemen, bien-aimés dans le Seigneur, you are coming back. Tu dois retourner à la maison. Ladies and gentlemen, you are coming out of the place. Tu dois retourner à la maison. Ladies and gentlemen, you are rewriting your story. Tu dois réécrire ton histoire. Ladies and gentlemen, I say you are coming back. Tu retournes et koki o songa ndak wa tata pe o comme histoire ya sikabo mo inayo. In the pig farm, il y avait la ferme de porceaux. Number one, there's no promotion. Premièrement, il n'y a pas de promotion. You cannot be promoted in a pig farm. Tu ne seras jamais promu quand tu es dans une ferme de porceaux. What are you going to promoted be promoted for? Tu seras promu par rapport à quoi? Au consacrant d'asika par rapport à nini? Yo sofa na bangulu. Number two, deuxièmement, in a pig farm, there's not going to be recognition. À la ferme des porceaux, tu seras jamais reconnu. Who will recognize you in the pig farm? Qui te reconnaîtra au milieu des porceaux? Number three. Troisièmement, in the pig farm, au milieu des porceaux, there will not be fulfillment. Il n'y a pas d'accomplissement. What fulfillment will you get? Qu'est-ce que tu vas accomplir? In the mix of the pigs. Au milieu des porceaux, na niveau. Number four. Quatrièmement, in the pig farm, au milieu des porceaux, you can never be human. Be a human being. Tu seras plus un homme vivant. Au cours de ce mot de Papa General, in the pig farm. Au milieu des porcs. Papa General. Papa General. How are you? Comment allez-vous? Vous allez bien? Ça va. Good. Papa General. Vous êtes Kitoko, hein? Oh, yeah, yeah. Kitoko. Yes. He's the first person whoever sold in my ministry. Don't forget, I bought a small book about 20 something years ago. He bought the book for $5,000. Papa General, la première personne qui avait mis mon ministère, j'avais amené un petit livre, mais l'avais acheté ce petit livre à $5,000. With the fact that he was still a general. À quoi le sert, tu seras toujours général. Je vous salue. N'appréciez le sac. When you are in a big farm, quand tu viens au milieu des porceaux, nobody will identify you. Personne ne te retrouvera, mon tombeau dans la in the pig farm, au milieu des porceaux, your gift will not be known.
Everybody seated here today, you have a special gift from God. Everybody. But when you are in the pig farm, nobody identified that gift. Personne ne va reconnaître ces dons-là. From today, any gift God has given you que Dieu t'a donné, that you love to stay in the pig farm. Mais si tu cherches toujours à continuer à demeurer au milieu des porceaux dans l'air ferme, pigs are not your friend. Tu n'auras jamais de peur aux anakims. Pigs are not your partners. Et puis les porceaux in the pig farm, au milieu des porceaux, you don't have competition. Il n'y aura pas de compétition. Because you are competing with the pigs. Il n'y aura pas de commitment. You are competing. Okay. You have made competition with the pigs. Okay. Yo zo bunaka na bangulu. So tu te bats seulement avec les porceaux. In the pig farm, au milieu des porceaux, you don't aim high. You don't aim high. You don't want to go high. Tu ne seras jamais promu. But when you come out of the pig farm, okoto ba jamais ka so ki obimi si tu sors du milieu des porceaux. You begin to think proper. Because iron sharpens iron. Tu vas bien penser comme le fer. Some of you listen to me today. Écoutez-moi bien, yes, you made a mistake. Ils ont fait des erreurs. And you ended up with pigs. Tu t'es retrouvé au milieu des porceaux. But you are turning around. Mais tu dois tourner. Your story will change. Ton histoire doit changer. I said the story will change. J'ai dit ton histoire changera. I say your story will change. Ton histoire changera. I am talking to somebody here. That human beings have given up on you, but your story is changing. Les hommes t'ont abandonné. Human beings are gossiping about you. Les gens sont en train de te critiquer, mais but your story is changing. Ton histoire change. Human beings thought you are nobody. Les gens disent que tu but your story is changing. Ton histoire change. They think you belong to the pig farm. To eat with the pigs, but you are fearfully and wonderfully made. The story is changing. Ton histoire changera. Histoire nous a changé. Ata batwaso tongayo, ata batwaso cholayo, ata batwaso kosekayo. Bakanisiete, ukosoka na bilanga bangulu. Joko bimakuna, pesto noye ko changé. They don't know that you are special. They thought you belong to where the pigs are. But you are coming out of the pig farm. And you are going to the right place. And you are going to say to yourself, that God is able to do exceeding abundantly and above all. You are coming out of the pig farm. From today, your story is changing. Tu sors de la ferme de porceaux et ton histoire change. Histoire d'ailleurs, elles ont changé. Porceaux bimana bilanga ya bangulu. From today, your story is changing. Ton histoire est en train de changer. It's a new day. It's a new day. C'est un nouveau jour. It's a new day. C'est un nouveau jour. It is a new day. C'est un nouveau jour. Ganga makase pona Yesu. I say it is a new day. C'est un nouveau jour pour moi. Et salut mon collègue à Sikapona Ngaye. You went into the pig farm. Toi, tu as beaucoup demeuré là-bas. You are eating with the pigs. Tu manges avec les porcs. Because of a mistake you did. À cause des erreurs que tu avais fait. A wrong decision you made. Et le mauvais décision que tu avais but fait. From today, à partir d'aujourd'hui, you are re-correcting it. Tu vas corriger cela. Maman Olange, I am coming back. Maman Olange, je sors. Papa Olange, I am coming back. Papa Olange, moi, je Holy Ghost, I am coming back. My God, I am coming back. I miss it a little. Parce que because I became little-minded. Parce que je sors but now I've wakened out from my sleep. I am coming. Je sors et je reviens à ma position. Na sosonge le sika ona bungisa. I am coming back. Je reviens à ma position initiale. I am coming back. Na sosonge la position na bungisa. I am coming back. Na sosonge la position. I am coming back. Je reviens. I am sorry, my God, that I made a mistake and I ended up eating with the pigs. But I'm coming back. I'm not going to rebel anymore. Yes, I rebel. Oui, j'étais rebelle. But I'm wise now. Mais je suis maintenant sage. Yes, I rebel. C'est vrai, j'étais rebelle. But I'm waking up now. Maintenant, je sors de yes, I rebel. Yes, and rebelle. I gave the key to the si devil. When I rebel, witchcraft took over. Quand j'étais rebelle, witchcraft took over. La sorcellerie m'avait dominé. Witchcraft took over. La sorcellerie m'avait dominé. And today, look at where I am. Kinga. With all my intelligence, bon, with
my wisdom, with all my knowledge, with all my beauty, with all my personality. Look at where I am. From today, I am changing the story. I am going back home. Je prends la décision de changer mon histoire et de regagner à la maison de mon père. Je suis mon cano et je change l'histoire de vie. Je suis un cano et je suis un cano. Je suis un cano et je suis un cano. Zambé malamou. Zambé malamou. Zambé malamou. Malamoué. Zambé malamou. Zambé malamou. Malamou. Zambé malamou. Zambé malamou. Zambé malamou. Zambé malamou. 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 Hear me, child of God. Écoutez-moi, enfant de Dieu. It's very easy to forget yourself. C'est facile de t'oublier. Ça n'a pas peur de comme bossana. When you forget yourself, quand tu t'oublies, comme bossani, you can become sick. Tu vas devenir malade au cobela. When you forget yourself, you can become lost. Number two. Tu peux te perdre. Quand tu t'oublies, tu vas te perdre. When you forget yourself, quand tu t'oublies, you can be put aside. Tu vas te mettre de côté. When you forget yourself, quand tu t'oublies, you become irrelevant. Tu deviendras inutile. The prodigal son, la femme prodige, has ended up in the pigs. S'est retrouvé au farm. Au milieu des porceaux. And everybody has forgotten about him. Et tout le monde l'avait oublié. À comment est-ce qu'Abangulu peut battre son boss en acier? The food they were giving to human beings. La nourriture qu'on donnait aux humains. Was not what he was eating. C'est pas ça qu'il mangeait. Oh, do you want to be honest with yourself today? Est-ce que tu es trop honoré? On ne gosse pas. That because of some foolish thing you did. À cause de certaines erreurs que tu as fait. You ended up in the wrong marriage. Tu t'es retrouvé dans un mauvais mariage. Because of some foolish thing you did. À cause de ma camisole salaka ya mabe. You ended up at a wrong workplace. Tu t'es retrouvé dans un mauvais travail comme dans mon salaire mabe. Because of some foolish thing you did. À cause de erreur salaka. You failed your examination. Oh, échoué qu'un examen. Because of some foolish thing you did. À cause des erreurs que tu avais fait. You miss your best friend. Tu as perdu tes meilleurs amis. Because of some foolish thing you did. À cause des erreurs que tu avais fait. You miss a position you deserve. Tu as perdu la position qui te revient. Because you went into the pig farm. Tu es allé. Today, à la ferme de porceaux. You are being wise. Lelo, tu es devenu sage. Today, aujourd'hui, your eyes is open. Tes yeux sont ouverts. Today, you are not blind anymore. Today, you are taking a decision. Tu prends la décision. Today, you are saying to the devil. Aujourd'hui, tu vas dire au diable. Yes, I made a mistake. Oui, j'ai commis des erreurs. But I am coming back over. Je reviens à la maison. I followed the wrong crowd. J'avais suivi une mauvaise personne. I followed the wrong crowd. J'avais suivi une mauvaise fille. I followed the wrong people. J'ai suivi les mauvaises personnes. I heard the wrong voice. J'ai entendu mauvaise voix. I followed witchcraft. J'ai suivi les sorciers. I followed fetish. J'ai suivi les fétiches. I followed simple people, sinful people. J'ai suivi les pécheurs. I followed the bad people. J'ai suivi les mauvaises personnes. I heard the wrong voice. J'ai entendu les mauvaises voix. And today I am in a pig farm. Aujourd'hui je me retrouve au milieu des porcs. I am eating with the pigs. Je mange avec les porcs. But I'm changing the story. Mais je change mon histoire. I am changing the story. N'as-tu changé ton bon moment? I want somebody here today. J'aimerais que quelqu'un soit là. Who said I am changing the story? Tu vas prendre la décision. I am going to the right place. Pour changer la décision. I am going to the right home. I'm going to the right father. I am going to confess my sin. This is the time je of confession. Mes péchés. Not rebellious. D'accord, tu me la masumu nangai. Ce n'est plus le temps de la rébellion. Gonga kosa la rébellion sili. Tu dois maintenant confesser tes péchés. Mokote ako kaninayo. Mokote. Where are you with the pigs today, Mokote? Pourquoi tu te retrouves au milieu des porcs aujourd'hui?
Pona nini oza kolia na kati ya bangulu? How far have you eaten with the pigs? Ça fait combien de temps que tu manges avec le porc? Ngonga bonyo osali kolia ke logo na bangulube. Where in the pig farm are you? Dans quel porcherie tu es? Ezi kaka niyo osali. I said, where in the big farm are you? Where in the big farm are you? Dans quelle porcherie te retrouves-tu? Yose sika kani leska bangulu. Now look at you. Regarde toi aujourd'hui. Tell about moino lelo. Foolish people are calling you foolish. Aujourd'hui, aujourd'hui les idiots t'appellent idiot. Bato basanga maele baso bengo yo soba. Fools are calling you fools. Bata maboma, bakoma bengo liboma le fou. Comment ça t'appelle toi fou? If there is songi songi today, the songi songi about you. If there is gossip today, the gossip is about you. Si y a le commérage, on est en train de parler de toi. Ce qui va dire songi songi, baso tongande yo. They are gossiping about you. Baso tongayo, fait le commérage te concernant. Because you are in a pig farm. Parce que tu te retrouves à la porcherie. From today, à partir d'aujourd'hui, you are going to turn around. Tourner, you say, I am sorry, my father. I made a mistake. J'ai fait des I am not going to eat there anymore. Je ne plus jamais I'm not going to that house anymore. Je ne retournerai plus jamais. I'm not going to those dans people anymore. Les I'm not going into je that plus anymore. Ces gens-là. Je ne retournerai plus I am vers not going to that witchcraft anymore. Pas I am coming home. Dans ce qui ne tata. Je retourne vers mon père. I'm coming back home. Je reviens. And when dans you come et quand j'ai retourné à la maison, when you leave your father's house, quand tu avais abandonné la maison de ton père, tu rentres à ta tante, you miss blessing number one. Tu avais perdu la maison, bougie sera ma pamboli. When you leave your father's house, so quand l'homme est dans ta tante, you leave favor number two. Quand tu abandonnes la maison de ton père, tu vas perdre la faveur. When you leave your father's house, quand tu abandonnes la maison de ton père, you miss covering number three. Tu vas perdre la couverture. When you leave your father's house, quand tu abandonnes la maison de ton you père, miss genuine acceptance number four. Tu vas perdre l'acceptance qui est simple et pure. When you leave your father's house, quand tu abandonnes la maison de ton père, you miss genuine love number six. Tu vas perdre un amour pur. And when you miss leave your father's house, quand tu abandonnes la maison de ton père, you miss parent blessing. Tu vas perdre la maison parentale. Sors de ton tata na yo, au copain de ma pomme là-bas, y a ma botte. All of us. Bisogno sono tous. Who became confused? Qui sont dans la confusion? Oh, bakomi na makasiro bulungana. We are coming back home. Nous devons retourner à la maison. C'est que tous sont we will not hear another voice. Tu avais entendu d'autres voix. Other gods have dominated in the past. C'est la raison pour laquelle d'autres dieux nous avaient dominés. We are going to concentrate on the God. Tu vas maintenant te concentrer comme ça, c'est Dieu. Nous allons nous concentrer au Dieu de papa et maman Langi. When we left the vision of this ministry, quand tu abandonnes la vision de ce ministère, dans notre vision, we ended up in the pig farm. On s'est retrouvé dans quatre porcheries. Tu vas te retrouver dans la porcherie au milieu des porcs. Child of God, enfant de Dieu, you are coming back. Retournons. For he that dwelleth tozonga in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of Psalm 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Doba amen. Where are you? Où es-tu, Ozawa? How did you get into this mess? Comment tu t'es retrouvé dans ces problèmes-là? Omikuta na makambo na ndenge nini? Because you left the covering. C'est parce que tu avais abandonné la couverture pour tikaka et zipelo ya tata. How did the enemy get hold of you like this? Comment le peut te confondre comme ça? Dans mon gouna ko sala yo boye. Because we left the covering. Parce que nous avons perdu la couverture. There is something in this house. Il y a quelque chose dans cette maison. That made you great. Qui a fait de toi there's something in this house that made you powerful. There's something in this house that made you secure. There's something in this house that made you get covered. There is something in this house that brought you back to God. How did you miss it? Comment tu as tout perdu? Deno bugi sinyoso. Ezalo mo nanda koyo. Oye biki sayo. Oye pesa mosala. Oye pesa libala. Kaso perdu nyoso ndenge nini? The prodigal son said. La femme prodige a dit, I'm going back. Je retournerai. When he came to himself, quand il est revenu lui-même, dans ma maison, il est dans son endroit tata. Are you coming to yourself? Est-ce que tu reviens à toi-même? Are you thinking about certain things that made you land where you are? Es-tu en train de comprendre les erreurs que tu avais fait, qui a fait de toi ce que tu es aujourd'hui? Obedience is better than sacrifice. L'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Boto c'est le kimbeka. Obedience is better than sacrifice. Boto si elle kimbeka.
I say obedience is better than sacrifice. L'obéissance vaut mieux que le sacrifice. When you are in the house of God, quand tu es dans la maison de Dieu, and you stay under covering, et tu es sous une couverture, when they plan something against you, quand on planifie quelque chose contre toi, it will go to them. Ça retournera à l'esprit. You cannot eat the pig's food. Tu ne peux pas manger la nourriture des porcs. Sans en avoir tata, basta le lieu au complot et constant que la bangou moko, payo kolia bilé ya bangouloute. A man adopted a boy in his house. Un homme avait adopté un garçon. Tata moko a adopté kimwana ya mobile. He called the boy his son. A comme un gars et moi, il commençait à l'appeler son fils. The boy called him his father. Et le fils l'appelait papa. Moi, la bande de tata. After some time, après quelques temps, when the boy grew up, quand le garçon grandit, moi, la cola qui. He was planning to kill his father early. Il planifiait de tuer son père adoptif. A comme un planifier mon tata na yewana. So he can take his father's will. Pour qu'il puisse prendre l'héritage pour son bon mengo. He schemed. Et and he planned. Il a bien planifié. But his father was a man of prayer. Mais le papa était un homme de prière. Tata c'est mon tamabon deli. Maybe every time he goes into church, à chaque fois qu'il allait à l'église, he's praying. Il prie chaque fois qu'il est dans le sable ou dans le. Hey, c'est un congolais song là. Nyons, nyons sopona yo. Nyons sopona, nyons sopona yo. Nyons sopona, nyons sopona. Gentlemen, Kora, this is the last time you go and sit down for me to sing again. So you know, tindi boy amagambala moko. Otherwise, you go and sit down forever, and somebody else will come. Ubiye boke no fada libela. Boza la kapena ba miko so tindi zebo bali boyamba. Have you seen me minister before? Bomona metira na zote aliboso. So you know how I minister. Boyebi na teyaka. Nyo ateka na matembo. Sopo. Nyon sopo na yo. Oh, nyon sopo na yo. The man. Thank you. Merci. Now. The man was praying in church. When the young man decided to cook food and poison him. Quand les jeunes s'est décidé de préparer la nourriture, il mettait le poisson. Mon emballe à la Bible, il repartit le poisson à quatre. So he can take his father's property. Pour qu'il puisse prendre l'héritage, parce qu'il a bon mengo. So he cooked the food. Il prépara la nourriture. At the time he was cooking the food, Papa Alain, his father too was in the church praying. Papa Alain, son père était à l'église en train de prier. Tata Bandera Osambela. Ladies and gentlemen, bienvenue dans le Seigneur. Because of the prayer you are praying here, à cause de la prière que tu fais, anything they plan against you, quelque chose qu'on planifie contre toi, it will not work out. Ça ne marchera pas. You didn't hear what I said. Because of the prayer you are praying today, anything your enemy is plotting against you, it will not work out. You did not hear what I said. I said because of the prayer you are praying today, anything they plan against you. And he cooked the food. Il préparait la nourriture à la babilé. And he put in poison. Il y mettra du poison, tiens poison à quatre. And he called his father. Et il appela son père avec tata. Food is ready for you. La nourriture est prête. Bilé, ça y a qu'on gama. Come and eat. Yakolia, viens manger. And the pastor of the church told the father. Et le pasteur de l'église. Let's pray more. Il dit, prions d'abord, continuons à prier. So they continue to pray more. Il continue à prier à l'église avec son pasteur. He has delayed. Et il était en retard, comme un retard. And so the boy went back to the food again. Et moi, le garçon allait à la nourriture. And think if the father has delayed. Il dit si le père a pris des retards. Then he can put in more poison. Il doit qu'il mette beaucoup de poison. Before the father come. Avant que le père vienne. Le quoi tata umeli na chasu poison musoba tata zonga. So he stir it. Il va, and put in some more poison. Il met encore beaucoup de poison dedans. And then he tested. Il tourna et puis il va goûter. To see if the poison is enough. Alobi abalusa mekayo kaso poisson simbi lokola mungwa.
Il va tester pour savoir si le poisson a touché est bien. La dose est convenante. He forgot himself. Il oublia Abosanaki. He want to kill. Il voulait tuer the man of God. L'homme de Dieu. He want to kill. Il voulait tuer the servant of God. Le serviteur de he Dieu. Want to kill his covering. He didn't realize that you cannot touch my anointing, nor do my prophet no harm. So he stirred the poison. Ne touchez pas à mes ouais. Put some in his mouth. Il prenait la nourriture, il mettait dans la paume de sa main et il va goûter avec sa langue. À tient dans le bon copain à goûter. If the thing is very powerful now. Quand il est méta, that is what will happen to your enemy. C'est ça qui arrivera à tes ennemis. That is what will happen to your enemy. Oh, I just prophesy upon somebody. That is what will happen to your enemy. C'est ça qui arrivera à tes ennemis. They will plan for you. They will swallow their own poison. I said that is what will happen to your enemy. Whatever plan, whatever plot, whatever they have done in secret for you, it will come upon them. You will not die. You will not be a victim. You will not be wounded. You will not be destroyed. They will drink their own poison. Quel que soit ce fait le poisson, il en mangera eux-mêmes. They're screaming against you. Ils ont fait des commandes. They will take the screaming themselves. Ça sert à they plot against you. They will take the plot themselves. When the man came back, the boy was dying. Quand l'homme est revenu, le garçon était mort. He said, I have confession to do. Alors, j'ai des choses à confesser. I rebelled. J'étais rebelle. And I wanted to destroy you. Et je voulais te détruire. So I cooked this food. Et j'ai préparé cette nourriture. And I put poison in et it. J'ai mis du poisson. When I asked you to come first. Quand je t'avais appelé. And you were not coming. Et tu ne venais pas. I thought I had more time. J'ai dit j'ai encore beaucoup de temps. To put in more poison. Et ajouter encore le poisson. But when I put in the poison. Mais quand j'ai mis encore le poisson. I stirred it après myself. Après avoir tourné la nourriture. And I tested et it. Et je voulais goûter. J'ai goûté. I tested the poison. J'ai goûté le poisson. Then I realized. Et j'ai réalisé. I'd already swallowed it. Que j'ai déjà avalé cela. Killing my own self. Anybody who has planned for you today, as you come home, it will go to them. You will be the head and not the tail. You will be above and not beneath. You will be a winner and not a loser. Au nom de Jésus. Au coton, maman, mon don qui soit salité. Hey, hey, you will not lose. Tu ne perdras pas. Whatever they plan, quelqu'un sait ils ont comploté against you. Contre toi, they will face it. Ils vont eux-mêmes. Whatever they plan, ils ont que la bango moko against you. Tout ce qu'on a planifié contre they toi, they will swallow it. Et ils vont les avaler eux-mêmes. Balen, oh, bah, whatever they plan against you, God will protect you. Le Dieu the same God that protected Mama Olange and Papa Olange will protect you in this house. That same Spirit of God will come upon all of you. Qui est sur tout le monde dans ces lieux. And hear me. Écoutez. Don't let anybody mislead you. Ne permet à personne de te désorienter. For those of you who stayed, pour vous qui êtes là. You have taken the right decision. J'avais pris la bonne décision. For those of you who decided to be still here, pour vous qui avez accepté de you've taken the right decision. J'ai pris la bonne décision. If truly the Spirit of God is here, si réellement l'Esprit de Dieu est là, you'll get your portion. Toi, tu auras ta part. You'll get your covering. Tu auras ta couverture. You'll get your place. Tu auras ta place. If truly the Spirit of God call Mama Olange and call Papa Olange, then if you stay under this canopy, you will not lose. You will not die. You will not be a victim. The same God that made this big, the same God will protect you. Forget about the pig farm. We are no more going to eat with the pigs. Because we have inheritance. Inheritance of favor. L'héritage de la faveur.
inheritance of fame. L'héritage de la gloire. Inheritance of maturity. L'héritage de la maturité. Inheritance of humility. L'héritage de l'humilité. Inheritance of relationship with God. L'héritage de la relation avec Dieu. Inheritance of the power of God. L'héritage de la puissance de Dieu. Inheritance of the presence of God. L'héritage de la présence. Inheritance of the goodness of God. L'héritage de la bonté de Dieu. Inheritance with the glory of God. L'héritage de la gloire de Dieu. Inheritance with deliverance. L'héritage de la délivrance. Inheritance with power. L'héritage de la puissance. Inheritance of salvation. L'héritage inheritance of promotion. We stay under this canopy. Not devil. Not devil. Not devil. Not devil. I will not rebel. Je ne me rebellerai pas. I'm going back. La cause à hey. Huh? I'm going back. Je retourne. Yes. Yesu liboso. Nyoso nasima, Yesu liboso. Nyoso nasima. Nakosoka nasima te. Nyoso nasima, Yesu liboso. Nyoso nasima, Yesu liboso. Nyoso nasima. You are going back home. Tu retournes à la maison de ton père. You made a mistake. Tu avais commis des erreurs au cinquième erreur. You made a mistake. Tu avais commis des erreurs. But you are not the first person to make mais a mistake. Mais tu n'es pas la première personne qui commet des erreurs. I have made a mistake. Moi aussi j'ai fait des you erreurs. You have made a mistake. All of us have made a mistake. Tous nous avons commis des erreurs. Tous avaient commis des erreurs. Mais il est temps de retourner à la maison du père. But the Bible says when he came to himself. La Bible dit quand il revient lui-même, dans sa maison, il est moko. Come to yourself now. Retourne à toi-même. Misongela la yomoko. Come to yourself now. Retourne à toi-même. I know I am talking to somebody. Je sais que je parle à quelqu'un. That sister you are talking to. La sœur à qui tu parles. She doesn't deserve you. Elle ne te mérite pas. That brother you are talking to. Le frère à qui tu parles. He does not deserve you. Il ne te mérite pas. That conversation you are making. La conversation que tu as. It's not necessary. Ce n'est pas nécessaire. You are supposed to be going forward. Tu es censé you are coming back. Because you are in the pig farm. Tu es au milieu eating with the pig. Dans une porcherie. Dirty pig. Manger avec les porcs sales. Les porcs qui sont sales. Deadly pig. Au sein de Bangoulube à salité. For sickness. À cause du péché. For embarrassment. À cause du péché. For scandal. À cause des scandales. For frustration. À cause de la frustration. For demotion. À cause de la démotion. From today. Aujourd'hui. You are going back. Tu dois retourner. Wherever you are. Quel que soit là où tu es. I'm sorry. S'il vous plaît. I'm talking to somebody. Je parle à quelqu'un. Nazoba motomoko. Look at you. S'il vous plaît, regarde ta vie. You deserve better than where you are now. Tu mérites plus que mieux que là où tu es. You deserve better than where you are eating. Tu mérites plus que mieux que tu manges, ce que you tu manges. You deserve better than the place you sleep. Tu mérites mieux que là où tu dors. You deserve better friends. Tu mérites des meilleurs amis. Than the one you have. Des vrais amis que ce que dont tu as. But you left your glory. Mais tu as abandonné ta gloire. Tu kembo na yo. Oh my God. Oh Seigneur. To make it even more practical. Être pratique. You left Olange Wosso Ministry. Tu as abandonné ce ministère. Where you got your deliverance? Là où tu as ta délivrance. Au ticket moyo, est-ce qu'il y a quelqu'un qui a eu sa délivrance? I say where you got your deliverance. Put somebody say where you got your deliverance. Touche à ton voisin, dit là où tu as eu ta délivrance. Where you got your promotion? Là où tu as eu ta promotion.
where you too, a villager like you, you too, God gave you another chance. Là où toi aussi, villageois que tu es, Dieu t'a donné une autre chance. Et si quand tu es un mboka, tu as un peu where you too realize that Congolese doesn't only mean dancing, but Congolese means promotion and godliness and favor. Là où tu as compris que les Congolais ne sont pas là seulement pour danser, danser, mais les Congolais méritent aussi la gloire et la faveur. Where you also realize that there is dignity over you. Là tu as compris que tu mérites aussi la dignité. Where you dress very well. Là tu as appris à bien t'habiller. And come to church. Et venir à la prière. Where you too know you can come to symposium. Là tu as compris que tu peux venir dans un symposium. You can come to adoration. Tu peux venir aussi une adoration. Where you too know when you come you sit like a human being. Là tu as compris que tu peux aussi venir t'asseoir au milieu des hommes comme un humain. You let that glory. Tu as abandonné cette gloire. Where are you going to? Où est-ce que tu es en train de partir? Au comme qu'on kende, wapi? Which demon? Quel est le démon là? Which kindoki stole you away? Quel sorcellerie qui t'a quelle est la sorcellerie qui t'a volé de ces lieux? Yes, that is it. Yeah, comprends Lingala. Yeah. Na Zali Kinoa. Alléluia. Acclamons pour Jésus. Papa Zali Kinoa, akomo yo Lingala. Mama Nangai, Aza Mama Olange. Ma mère est Mama Olange. Papa Joseph Olange. Mon père c'est Papa Joseph Olange. Papa Alain is my younger brother. Papa Alain de Konanga Mobali. I'm also a child of the house. Ngape na za mwana nda. We all belong to this house. Nous tous nous appartenons. Hey! Hallelujah. Let me confess to you. Je vais confesser. That even some of us will rebel. Même parmi nous les prédicateurs c'était été rebelle. And we are coming back home. Mais nous retournons encore à la maison. Since we came back home, I rebelled. I rebelled. Même moi, je m'étais rebellé. I'm not ashamed to tell you, I rebelled. Papa Alain, je ne te mentirai pas. Moi aussi, je m'étais rebellé contre la fondation, contre le ministère. Je suis tombé au ministère royal. Je suis rebelle. When Papa Alain died, it was okay. Quand Papa Alain était mort, c'est ça allait quand même. Quand Papa Koufaka est quand même malade. When Mama Olange died. Quand maman est morte, quand maman Koufi. We all ask questions. Tomi tourne mon tour, on se pose des questions. And I thought I can't go back to Congo again. J'ai dit moi, je n'irai plus jamais au Congo. Na konyataka sur le Congo te. I will talk to Alain. Je parlerai à Papa Alain, on va dire Papa Alain. I'll talk to Guy. Je parlerai à Guy. I'll talk to Virginia. Je parlerai à Virginie. I'll talk to Sophia. Je parlerai à Sophie. I'll talk to Ketia. Je parlerai à Ketia. I'll talk to Asa. Je parlerai à Asa. I'll talk to Benis. Je parlerai à Benis. I'm not coming to Congo. Que je ne viendrai plus jamais au Congo. Na kwaka Congo lisu soute. 3 years. 3 ans c'est là. Yesterday was the first time I stepped here. Ça fait 3 ans. Hier c'était la première fois que je reviens au Congo. Après 3 ans, le bébé Maliboso n'a rien de sous ma belle au Congo. Ça fait 3 ans la saga rebelle. Yesterday was the first time. 3 ans j'étais rebelle. I rebelled. J'étais rebelle. So when I'm talking to you about rebellion, quand je te parle de la rébellion, I'm not looking at somebody. Je regarde pas quelqu'un. I'm not looking at Essien. Je regarde pas Étienne. I'm not looking at Jephthah. Je regarde pas. I'm not looking at anybody. Je regarde personne. I'm looking at myself. Je parle de moi. I rebel. J'étais rebelle. Na koma kama tomboki. Tanga na zako baba tomboki. Na yobi moto na yote. Na zola bande ngai moko. We all say when we come to Congo Kinshasa. Nous nous sommes dit que quand on Congo Kinshasa, we get blessed. Quand on venait, on était béni. My wife got blessed. Ma femme était bénie. My brothers got blessed. Mes frères étaient bénis. My sisters got blessed. Mes sœurs étaient bénies. We called Olange our brothers. On appelait les Olange nos frères. We even teased ourselves that Olange and Olange tete. Mais nous tous on a changé même non. On a changé les Olange. On a Ebenezer Olange tete Olange. I was not coming. Mais pour 3 ans je venais plus ici. Ça fait 3 ans maintenant que je suis coyoté. And the Holy Spirit asked me. Et le Saint-Esprit me posait la question. Are you not missing something? Est-ce que tu n'es pas en train de perdre quelque chose? The place you claim you go to. Là où tu as réclamé que tu partais. That when you leave you are blessed. Que quand tu avant de sortir tu étais béni. How can you forget that place? Comment tu peux oublier cet endroit là? Je ne commence à rebisquer quand le temps va nous quitter. Vous avez compris moi? Then I said to myself. Et je me suis demandé ami le Belingamo. It's not only the prodigal son. Ce n'est pas seulement l'enfant prodige. That has rebelled. Qui était rebelle? All of us. Nous tous, nous sommes rebelles. Tous ces rébellions.
Some of you rebel. The day some evil person spoke to you evil about this church. Les jours, une mauvaise personne t'a dit de mauvaises choses sur ce ministère. Tu t'étais rebellé. Motomoko a dit ça comme un bel comme ministère. Je ne peux pas qu'un rebelle. You rebel when you have two minds. Whether can I come? Can I not come? Can I not come? That was the day the devil entered into your house and took you into the pig farm. I rebelled and I repent. You too repent. Tu dois te repentir parce que il y a un moment tu avais décidé. Dois-je partir ou dois-je rester? O Seigneur, Oyambolapo, Gongo, Banda, Kolobete, est-ce qu'il y a Kende, ton Akendete, Demo Kolowana, Satan Akotaka? C'est ce jour-là que le diable t'a visité. How can I leave the presence of God? Comment dois-je quitter la présence de Dieu? Bon anati keska yanzambi. And end up somewhere else. Et me retourner quelque part ailleurs. Na sa place mususu. Blessing is not only money. La bénédiction, ce n'est pas seulement l'argent. L'ipamboli, c'est ça qui est bon côté. Blessing is not good lipsticks on your face. La bénédiction, ce n'est pas seulement avoir de belles maquillages. Blessing is not only long fingernails. La bénédiction, ce n'est pas seulement avoir de longs ongles. Blessing is not dressing well. Bénédiction, ce n'est pas seulement s'habiller bien. Blessing is God's presence. La bénédiction, c'est la présence de Dieu. If you have left the presence of God, then you have rebelled. Because if the presence of God is not there, that is where the pigs will take you. La présence est de Dieu, donc tu es rebelle. Et quand il n'y a pas la présence de Dieu, il y aura la présence des pourceaux. Sans continuer par les Nzambe, Nesika Kani, Bangulube Bayaka. When you leave the presence of God, quand tu abandonnes la présence de Dieu, that is where you can be led into the pig farm. C'est alors que tu seras orienté vers la porcherie. Tant que tu es en Zambé, tu vas comme un maillot et si tu es en goulou, tu vas là. You are too beautiful to eat with the pigs. Tell somebody. Dis à ton voisin, tu es tellement grand que tu ne dois pas aller vers le porceau. J'aime ça, tu es en yo, on s'appelle mon aîné et singalité, on ne va pas faire de mon goulou. Zambé monene, Zambé monene, Zambé nangai, Moussou soisalité, Zambé monene, Zambé monene, Zambé monene, Zambé nangai, Moussou. You cannot go back again. Tu ne peux plus retourner. You cannot have the wrong friends. Tu ne peux plus retourner avec tes mauvais amis là. Tu ne peux plus retourner. Speak to God. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Demande pardon à Dieu. Dis Seigneur, pardonne-moi. Pardonne-moi. Le baptême est limbisanga. Limbisanga. The enemy wants you to be distracted. L'ennemi veut te distraire. Mon goût n'a qu'à en distraction. So he made you rebel. Alors il t'a rendu rebelle. Look at where rebellion has ended you. Regarde là la rébellion t'a mené. Telle est ce qu'a rébellion m'a mis. With all the presence you have. Avec toute la présence que tu as. With all the title you have. Avec tous les titres que tu as. With all the names you have. Avec tous les noms que tu as. With all the contacts you have. Avec toutes les relations que tu as. You are the most unhappiest person. Tu es la personne la plus malheureuse. Oza moto azanga esengo. Malgré ma relation, malgré ma combo, malgré nyonso. As you hold hands with your wife or your husband. Quand tu tiens la main avec ton mari et ta femme. And people are envying you. Les gens vous envient quand vous voient la main dans la main avec mari et femme. You know it's only for the public. Mais toi, tu sais que c'est seulement pour que les gens voient. Because when you go back into the bedroom, c'est un tombeau blanchi. It's a different story. Quand vous allez dans la chambre là, c'est une autre histoire. Bonjour, si malheureux dans le bon coin, papa toi mon abino mais na kati anda kukuna et ça mawa. Quand tu te rebelles, tu auras une fille. When you rebel, you live a fake life. Check it. Check, maybe it's working. Got it. When you rebel, quand tu te rebelles, you live a fake life. Au Kosovo, moi, à l'Okuta, tu auras une vie de fausseté. You need a right attitude. Tu vas abandonner les meilleures attitudes, retirer ma tête à ma lame. And the right decision. Et les bonnes décisions. Number two.
Deuxièmement, you need to come to yourself. Tu dois retourner à toi-même, tu dois t'examiner. Number three, you need a place of restoration. Troisièmement, tu dois chercher un endroit de la restauration. And don't forget, we are all sons. Et n'oublie pas, nous sommes tous fils. Don't take this message for somebody. Ce message n'appartient pas à quelqu'un d'autre. C'est de toi qu'il s'agit. I preach it to myself. Papa, allez. I rebelled. J'étais rebelle. And I'm sorry I rebelled. Et je demande pardon parce que j'étais rebelle. We used to come to Congo almost every month. On venait au Congo presque chaque mois. Demandez à quoi pour ça ça nous soit. It has taken me 3 years. Mais cela m'a pris maintenant 3 ans. N'a sali 3 ans. I'm sorry. What was I doing with the pigs? Qu'est-ce que je faisais au milieu des porcs? N'a pas nous sali le gendarme là bangoulube. Hear me, you can be seated. Écoutez-moi. With rich people. Tu peux t'asseoir au milieu des riches. Who are pigs? Mais qui sont des porcs? You can be sleeping with beautiful girls. Tu peux coucher avec des jolies filles. Who are pigs? Mais qui sont des porcs. You can be having an affair with a handsome man. Tu peux avoir des relations. Who is a avec pig? Un beau gars, mais c'est un porc. And you can go to certain ministries. You can go to certain ministries. Yeah, tu peux partir à certaines églises ou ministères. That are pig farms. Mais certainement une porcherie. Because the people there are pigs. Parce que tout le monde là-bas sont des porcs. Come back home. Reviens à la maison. Come back home. Reviens à la maison. Reconnect yourself. Reconnecte-toi. Change your mind. Change tes pensées. Change your mindset. Change your orientation. Change the way you change think. Change tes intentions. Change the way you do change things. Change ta manière de come penser. Back home. Change ta manière de faire les choses et reviens à la maison. Bonga la longa na okanisa. Bonga la longa na yo. La kosa la misala. Bezonga na watata. It's enough. Ça suffit. You are smelling like a pig. Tu commences même à donner l'odeur des porcs. Au comment l'umbaloko la bangulu. Go back home. Retourne à la maison. All that you will get is that when you go back home. Quand tu reviens à la maison, father's love will be waiting for you. L'amour de ton père t'y attend. Bolingwa tata yo. Your father's love will be waiting for you. Your father's love will be waiting for you. L'amour de ton père t'y attend. Your father's love will be waiting for you. When t'attend. You go back home, quand tu your father's maison, love. He didn't go to his brother. He went to his father. Il retourna vers son père et non vers son frère. A kende pan de konayete, a songa kende e pa ya tata. Hey. Alléluia, amen. Amen. Alléluia, amen. Amen. Alléluia, amen. Yahweh, amen. Alléluia, amen. Oh, alléluia, amen. Amen. Alléluia, amen. Amen. Alléluia, amen. Yahweh, amen. Give me worship. Hallelujah, amen. Have you sat down to think about how you ended up in a pig farm? Est-ce que il t'est arrivé de t'asseoir et te poser la question, qu'est-ce que tu as fait pour te retrouver dans cette situation là? The enemy sold you little by little. Et commence à résonner petit à petit. You started hearing evil reports. Quand tu commençais à entendre les mauvais rapports, evil communication corrupts good manners. Les mauvaises communications sont en train de corrompre les bonnes manières. You are listening to the friends. Tu écoutes tes amis au Karabatu. Who will not take you back to your father? Qui ne va pas t'amener vers ton père? Oh, va revenir vers ta tante. They are taking him to the pig farm. Mais ils sont en train de t'amener tout droit vers la porcherie. Baso bemeska ya bangulu. Who has taken you to the pig farm? Qui t'y a amené? Qui t'a amené à la porcherie? How long have you lived in a pig farm? Ça fait combien d'années que tu as habité là-bas? Shake yourself.
Bouge-toi, bien-aimé. Shake yourself. Bouge-toi, ningana, ningana. Say, I'm coming out. Lobana zobima. Shake yourself. Bouge-toi, bien-aimé. Bouge ton corps. Say, I am coming out. Bouge-toi encore, dis je sors. Shake yourself. Ningana te. Say, I am coming out. Dis je sors. Shake yourself. Bouge ton corps. Say, I am coming out. Ça. Ningisa njalo pelo bana zako bima. How could you? Comment cela? Look at how beautiful you are. Regarde comme joli tu es. And your marriage is not working. Et ton mariage ne va pas bien. Because you went through the marriage. Parce que tu as donné un mariage in a pig farm. Un mariage qui est dans la porcherie. Look at how beautiful you are. Regarde combien joli tu es. Your business is not working. Tes affaires ne marchent pas. Because you went into the business. Parce que tu es dans les affaires. Through the pig farm. Dans la porcherie. Look at how special you are. Regarde combien spécial tu es. And you are the most unhappiest person. Tu étais la personne la plus heureuse. Because you went into your situation. Mais tu es dans une situation. Through the pig farm. Tu es dans une situation. In 30 seconds. Dans 30 secondes. Cancel the pig farm. Tu vas te lever puis commencer à te. Cancel it now. Tu vas annuler cela. I say cancel the pig farm. Tu vas annuler l'esprit de la porcherie. I say you yourself say something to the pig farm. Yo, say no, I won't eat with the pigs anymore. I deserve better. I am going to my father's house. I deserve a better breakthrough. I am going back. I will not leave the covering again. I will not leave this covering again. I will not leave this anointing again. I will not leave this power again. I will not leave this grace again. Au nom de Jésus, commence à prier. Je sors de la porcherie. Au nom de Jésus, je ne demeurerai plus dans cette position. Au nom de Jésus, je renonce. Commence à renoncer à la porcherie. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, tu as tenu battre les mains. Tu as tenu battre les mains. À renoncer. Je renonce. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, en battant les mains. Look at au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au sommet de ma bongo, au sommet de la vie de son porcherie, l'esprit de la vie, toute la rébellion, en battant les mains, commence à renoncer à la rébellion. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, en battant les mains, tu déclares au nom de Jésus, je sors de cette possession, la possession dans laquelle je me suis retrouvé à cause de la rébellion. Au nom de Jésus, je sors de la position, na zomboya, na zo renoncé, na pauvreté, na malédiction, na sécheresse, dans laquelle je me retrouve à cause de la rébellion. Listen, look at yourself. Regarde-toi. Look at yourself. Regarde-toi. What went wrong? Qu'est-ce qui s'est réellement passé? That stupid person who took you out of this presence. Cet homme stupide qui t'a fait sortir de la présence de Dieu. Ask yourself where they are. Pose-toi la question, où sont-ils? You left the glory of God. Tu as abandonné la gloire de Dieu. Because you rebelled. À cause de la rébellion. And it's all a strategy by the devil. Et ça, c'est parmi les stratégies du diable. When you rebel, quand tu te rebelles, and you leave your presence, tu abandonnes la présence. You leave the adoration. Tu abandonnes l'adoration. You leave the grace. Tu abandonnes la grâce. You leave the church. Tu abandonnes la you leave the presence of God. Tu abandonnes la maison de Dieu. You by all means go to the faraway country. Vouloir ou pas, tu vas aller loin. And you by all means make wrong friends. On va t'éloigner et puis tu auras des mauvais amis. Sit down. Asseyez-vous, s'il and vous plaît. You always make wrong friends. Tu auras des mauvais amis. And the wrong friends will by all means take you to the pig farm. Et les mauvaises amitiés là t'appelleront toujours dans la porcherie. You are eating with the pigs. You are too special. Tu es vraiment spécial. You eat with the pigs. Pour demeurer là, dans push somebody say the man is talking to you. He's bouge talking ton voisin to dit papa est en train de te parler. Bouge ton voisin. I told myself, even if it is just one day I come to spend in Congo Kinshasa. Moi j'avais dit je ne viendrai plus jamais à Congo Kinshasa. I'm coming back home. Mais maintenant je reviens à la maison. Bethlehem soit beau côté. Acclame pour Jésus. I told myself. Je m'étais dit. If it's just one day. Si il y a encore un autre jour. I come to Olanga Worship Foundation. Que je viendrai au ministère. I'm coming back home. Maintenant je suis retourné à la maison. All of us. Nous tous. Have drank water in this house. Nous avions bu de cette source de cette maison. I remember. Papa Olange used to come and Molange give me honor by joining me in Ghana to the presidents, to the leaders. Alan, what we did for them, we'll do for you too. Papa Alain, papa et maman Olange m'ont honoré à venir même au Ghana quand on s'est fait le faire pour féliciter le président. Ce qu'on a fait de papa et maman Olange, c'est Dieu le fera aussi pour vous. Maman Olange will come and spend not 1 week, not 2 weeks, spend time, maman Olange, papa Olange, with me. Papa et maman Olange venaient au Ghana rester avec moi.
plus d'une semaine, plus de deux mois. I'm doing Methodist crusade. Papa Olange will come. Je faisais les croisades avec le méthodiste. Papa Olange venait. I will do Presbyterian crusade. Papa Olange will come. Je vais faire la croisade avec le presbytérien. Papa I'm Olange doing venait. Crusade. The president is there. Papa Olange is there. Hey, how can I forget? How can you forget? Quand je faisais les croisades, Papa Olange était là, le président là. Mais comment puis-je oublier que Papa Olange était présent dans mes croisades? When we talk about the God of Mama Olange, Papa Olange, quand nous parlons du Dieu de Papa et Mama Olange, tant on le bilaka le nzambe ya papa na mama, the God of Abraham, le Dieu d'Abraham, nzambe ya Abraham, the God of Isaac, le Dieu d'Isaac, the God of Jacob, le Dieu de Jacob, the God of Moses, le Dieu de Moïse, the God of Joshua, le Dieu de Joshua, the God of David, le Dieu de David. We are not joking. On the God of Mama Olange, the God of Papa Olange, le Dieu de Mama Olange, le Dieu de Papa Olange. Oh bien aimé Tosongi, nous sommes retournés Tosongi. Tozongi. The song I learned from Mama Olange. La chanson que j'ai appropriée de Mama Olange. Isame nanga na pesa yo nini. Na pesa yo nini. Isame nanga na pesa yo nini. Que puis-je t'adorer, mon Dieu? Isame nanga na pesa yo nini. Na pesa yo nini. Isame nanga na pesa yo nini. Oh mon Dieu, que puis-je te donner pour ce que tu as fait dans ma vie? Isame nanga na pesa yo nini. Que puis-je te donner, mon Dieu? Ganga makaso bona Yesu. Betela Yesu maboko. Beta bikele kele bona Yesu. Finally, and I don't intend to stand long here. Finally, finalement, when you become self-righteous. Quand maintenant il est retourné dans la droiture, tant que zongi skona bosembo, you end up in the pig farm. Oh, quand tu abandonnes la droiture, tant que tiki bosembo, okosuka na kati ya bangu. When you become too arrogant, quand tu deviens plus arrogant, tant comme le fundu, you end up in the pig farm. Tu vas te retourner dans la porcherie, okokuta na za kati ya bangu. When you become selfish, quand tu deviens égoïste, you end up in the pig farm. Tu vas te retrouver and when you backslide in your heart. Quand dans ton cœur tu redescends bien tu deviens tu retournes en arrière. You go back to the big farm. Tu vas te retrouver encore dans la porcherie. This morning, ce matin, I want to ask you. J'aimerais te poser la question. How did you end up where you are? Comment tu t'es retrouvé là où tu es? Ou comment est-ce qu'on a dengé ni n'escozali? Don't you think you deserve better than that? Ne penses-tu pas que tu mérites mieux que là où tu es? Don't you think you deserve better relationship than what you have? Ne penses-tu pas que tu as besoin de bonnes relations que ce que tu as? Don't you think you deserve better friends than what you have? Ne vois-tu pas que tu as besoin de meilleurs amis que ce que tu as? You don't respect authority again. Tu ne respectes plus les autorités, toi ça va conduire. That is why you are in a pig farm. C'est la raison pour laquelle tu te retrouves à la porcherie. Dès que nous avons you don't respect leadership again. Quand tu ne respectes plus les leaders. That is why you are in a pig farm. C'est pour ça que tu te retrouves maintenant dans la porcherie. You don't know spiritual authority. Tu ne reconnais plus les autorités spirituelles. That is why you are eating with the pigs. C'est la raison pour laquelle tu manges avec les porcs. You don't know how to pray anymore. Tu ne sais plus comment prier. You are a political church member. Tu deviens maintenant un politicien. That is why you are in a pig farm. C'est pour cela. But when you go here, you play here, you go okay, here. Okay, tu deviens un membre des églises politiques, c'est-à-dire tu changes de côté à tout moment. But today, à partir d'aujourd'hui, I want you to decide. Je mérite plus de décider. I'm going. Je dois retourner.
I am going back. Je dois retourner à la maison de mon père. I am going back. Je retourne à la maison de mon père. To my father. Je retourne chez mon père. I am going back. Na zonge pa ya tata. To my place of covering. Na zonge sika na ngai ya kembo. I am going back. Je retourne à ma place to my place of peace. Je retourne à ma place I am going paix. Back. Je retourne to my old church. Je retourne dans I'm coming back. Je retourne to church again. Au ministère encore. My one leg was there. Là avant c'était un pied au ministère. And one leg was here. Et un pied en dehors. But now all the two legs. Mais maintenant tous mes deux pieds doivent retourner au ministère. And when you come home, ça sera dans ministère. Father is open. Et quand tu reviendras, on va t'accueillir ton royaume. Your father is open. Papa ne vous embaye. With his arms open. Avec les mains ouvertes. He has a ring for you. Et avec une alliance. He has sandals for you. Avec les sandales pour he toi. He has a cloth for you. Il a les habits pour toi. You are coming back home. Tu reviens à la maison. Some people will be jealous. Certains seront jaloux. But that is their business. Mais ça c'est leur problème à eux. Bah monsieur, je vais recevoir le colosse sur un endroit tata, mais occupé bangote. Today. Aujourd'hui, you are home. Il y a la maison. If you are the one I'm talking about, si c'est de toi que je parle, stand to your feet. Tiens-toi debout là où tu es. And say I've come back home. Et dis, je reviens à la maison. Turn yourself around. C'est que ça y est, tel est monsieur Kozali. Say I've come back. Si c'est toi, tiens-toi debout I've et tourne-toi et puis dis que je reviens à la maison. Tel est monsieur Kozali, on se tient debout s'il vous plaît. Et nous allons tourner pour dire I've je retourne à la maison. Fais comme le pasteur. I've come back home. Tu tournes et tu dis je retourne à la maison. Loba na zonge ndakwa tata. I have come back home. Je reviens à la maison na zonge pa tata. When you come back home, quand tu reviens, there's healing there for you. Il y a la guérison pour toi, lobiko ezaliawa. I say when you come back home from the pig farm, quand tu reviens à la maison, there's healing there for you. Il y a la guérison qui t'attend. There's a miracle there for you. Il y a un miracle pour toi. I see somebody here today. Je vois quelqu'un ces lieux. You are receiving a miracle. Tu reçois un miracle maintenant. Oh, I see your breakthrough is coming. Bozo yamba bikamo na osikoyo. Your breakthrough is home. Ta miracle en ces lieux. I say your breakthrough is home. Ta percée en ces lieux. My God, somebody just didn't hear me. Est-ce que je parle à quelqu'un? I say your breakthrough is home. J'ai dit ta percée en ces lieux. Your breakthrough is here. Ton miracle est en ces lieux. And because you've come back home, receive your breakthrough. Receive your miracle. Receive your healing. Receive your guérison. Reçois ton témoignage. Comme tu es dans la maison, reçois ton témoignage. Le colosongi, yambali kamonayo. My God, if you are here and you believe I'm the one you are I'm talking to, si tu es là, tu vas get straight on this platform because this is your day. Avance en ces lieux, avance. Throw it. Throw a seed on this platform. Okay, this is your breakthrough. Prends semence, viens mettre sur la sur le podium. This is your breakthrough. Car c'est ici. This is your breakthrough. C'est ici que you are coming home. Tu reviens à la maison. You are coming home. Tu reviens à la maison. You are coming home. Prends semence for your restoration. All of us have come home. Prends semence, viens sceller ton retour à la maison. Pour pisonnyoso. Et serait ton son en gars, il peut la saca rebelle. Moi j'étais rebelle. Moi j'étais rebelle. But I've come back. Mais je reviens. Kapé na songi. I might have lost sight. I might have lost sight. Même ceux qui sont en train de suivre la télévision, tu dois retourner à la maison. Même là où tu es, prends une semence, tu dis ça c'est ma semence. I am coming home. Pour sceller mon retour à la maison de mon père, je retourne à la I maison. I am coming même home. Siège, même ici à Kinshasa, tu dois déclarer, I am je coming reviens home. À la maison du père. Na zonginda kwa tata. In the pig farm, dans la porcherie, you open yourself up. Tu t'ouvres de toi-même. Oui, for any foolish person, pour n'importe quel fou, attends, to look down on you, pour te minimiser, because you left your father's presence. On se moque de toi parce que tu es dans la maison de ton père. Mais dans la maison de ton père, there's security. Il y a la sécurité. Nanda kwa tata, sécurité sali. Yes. In your father's presence, there's security. Dans la maison de ton père, il y a la sécurité. I am sorry. Je suis vraiment désolé. I am coming back home. Oh père, je reviens à la I maison. I am sorry. Je suis pardon mon père. I'm not into the pigs again. Tata, I am sorry. I am not be a reproach. Je ne mangerai plus. I am sorry. Je ne mangerai plus avec les porcs. I serai plus humilié par les porcs. Père, pardonne-moi. I'm coming back home. Je retourne à la I maison. Am coming back home. Je retourne à la maison. Never again. Plus jamais. Would they have the chance?
Je ne rends pas la chance. To give you the food of the pigs. Je ne donnerai plus la chance aux gens de me nourrir. Because your mind has changed. La nourriture de your thinking has changed. Ça permet de sous-outer le sang, bilé à Bangui. How could they? Parce que j'ai changé mes pensées. Ma canister est changée. Oh. How could they? Oh. How could they give you pig food? Comment pouvez-vous nourrir la nourriture des porcs? Dès le matin, qu'on y a bilé à Bangui. Sure. Oh yo. Today. Comment? You are eating with a pig. Pendant qu'on y a ça bilé à Bangui. Comment tu manges la nourriture des porcs? I'm sorry. Je suis vraiment dit, pardon Seigneur, je suis dans Père, pardon. But I am coming back home. I am sorry. Je retourne à la maison. But I am coming back home. Pardonne-moi, je retourne à la maison. Tata Limbisanga, na zogeli ndako. But when I come back home, et quand je reviens à la maison, there'll be surety. Il y aura la sécurité. Of genuine love. Et puis un amour pur. There'll be surety. Bolingwa solo kosa. Of genuine acceptance. Et on va m'accepter. I am coming to my father. Je retourne à la maison de mon père. Come home. Na zogi na batata nanga kuna bakondi manga. Na ndo batata nanga bolingo ya solo ezali, sécurité ya solo ezali, pe tata nanga akondi manga lolenge na zali. Some of you have stayed too long, please. Certains vous demeurez longtemps. So other people tu déposes et puis tu retournes s'il vous plaît. Don't be so selfish. Some of you have stayed too long. Put the thing down and go back. So other people can come. Give me worship, adoration. Initiation d'adoration. Don't stay too long. So other people can also come. We can't eat with the pigs again. Tu ne mangeras plus la nourriture des porcs. Au collier ce bilan bangoulouté. Alpha, Omega, Ozazame, Alpha, Omega. Ah oui, Ozazame, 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 Ozazame. Écoutez-moi ça. If you are sick in your body, si tu es malade dans ces lieux, put your hand where it is. Simba, est-ce qu'un malade est là où il y a la maladie? A lot of sickness we have today. Beaucoup de maladies nous avons aujourd'hui. Maladie mitoza nangolelo. Happened when we went to the pigs farm. C'est parce que nous sommes allés à la porcherie. And today, if you have genuinely repented, et aujourd'hui tu t'étais même pas repenti. You have the right to receive your healing. Aujourd'hui, après la repentance, tu auras le droit. I command the healing now. D'être guéri, je commande maintenant la guérison. I command that. Totele mina kombo na yeso, tiens debout s'il vous plaît. Tenons-nous debout. Healing. Receive je your healing. Commence à recevoir la guérison là où tu es. There's healing in this house. Il y a la guérison en ces lieux. Dead has been raised in this house. La mort était entrée. HIV has been healed in this house. La mort était guérie. Hepatitis have been healed in this house. Il y a des gens qui avaient des tensions, ils ont été guéris. Blindness have been healed in this house. Les aveugles ont recouvert la vue dans ces lieux. Cripples have been healed in this house. Les paralytiques ont marché en ces lieux. Diverse kind of miracles have taken place in this house. Toutes sortes de miracles est arrivé dans cette maison. The barren, même les femmes stériles, has received children in this house. Ont mis au monde dans ces lieux, dans ce ministère. Single men and women have married in this house. Les célibataires se sont mariés dans ce ministère. Some of you listening to me today. Écoutez-moi bien aimé. Who don't even come here anymore. Vous qui ne venez plus dans ces lieux. You know how much you drank from this house. Tu sais combien tu avais bu de cette maison. Come back home. Mon frère, reviens. Ma soeur, reviens. Songanda kwa tatande konanga. Don't leave your covering. N'abandonne pas ta couverture. When you rebel, quand tu te rebelles, you leave the covering. Tu abandonnes la couverture. I know what I'm talking about. Je sais de quoi je parle. I've been in ministry for a long time. Moi, j'étais dans le ministère pendant longtemps. In few months, dans quelques mois, I'll be 40 years old in ministry. Je ferai 40 ans en tant que pasteur. So I know what I'm talking about. Donc je connais de quoi je parle. Don't miss it. I receive your healing for you. Reçois ta guérison. Ne sois pas distrait. Whatever problem you are going through today, quel que soit le problème que tu traverses aujourd'hui, we bring your total restoration. Nous t'apportons la restauration totale. May the Lord heal you.
Que l'Éternel te guérisse maintenant. For the name of the Lord is a strong tower. Sois guéri maintenant. The righteous run into it. Le nom de l'Éternel est une tour forte. And they are saved. Et les justes pour any là-bas ils sont guéris. In your eyes, receive healing. Reçois la guérison même de tes yeux. Any problem in your ear, receive healing. Reçois la guérison de tes oreilles maintenant. Any problem in any part of your body, receive healing. Quelle que soit la partie du corps où il y a la maladie. In your heart, in your liver, reçois la guérison. Dans ton cœur, dans tes pancréas. Any internal organ in you, receive healing. Quelle que soit les organes internes qui avaient des problèmes, reçois la guérison. Any spirit of arthritis. Quelle que soit l'esprit des paralysies. Any sickness in your body. Quelle que soit la maladie en toi. Receive healing. Reçois la guérison. Power and might be unto our God forever and ever. Amen. May the healing of God, que la guérison de l'Éternel, come upon your life. Descend de cette vie maintenant. Lobby qu'on entend mais qui te lève si court et si court sali. What may come upon your life? Miracles are taking place now. Que les miracles te localisent maintenant au nom de Jésus. Miracles are taking place now. Les miracles te localisent maintenant au nom de Jésus. This problem is going. Le problème au niveau des jeunes. Left problem is going. Maladie à ma colaison. Ear problem is going. Maladie aux oreilles. Receive your miracle. Reçois ton miracle maintenant au nom de Jésus. Receive your miracle. If you've come out of this big farm. Sors maintenant de cette porcherie. And you've come back home. Et tu reviens à la maison. You deserve a healing. Tu mérites la guérison. From today, à partir d'aujourd'hui, I command. Je te commande. Anything you couldn't do before, tout ce que tu ne peux pas faire avant, do it now. Commence à le faire. Do it now. Et lorsque vous allez vous sauter, bandeau. Receive your miracle now. Reçois ton miracle maintenant. Receive your breakthrough now. Reçois maintenant ton miracle et ta percée. I command. Au nom de Jésus. In Jesus' name. J'intime l'ordre au nom de I'm Jésus. I'm going to count three. Je vais compter de 1 à 3. You are going to shout and jump. Tu vas crier. Anything you couldn't do before. Ce que tu ne peux pas faire avant. Begin to do it. Essaye de le faire. Miracles have happened. Les mouvements que tu faisais pas, tu vas les faire parce que les miracles. I'll count three. Les miracles arrivent. We make a joyful noise. Every instrument, everybody will make noise over this place. Jouez les instruments, faites des bruits pour l'Éternel. And anything you couldn't do before. Je vais entre 1 à 3. Ce que tu ne peux pas faire avant. Begin to do it. Commence à le faire. The same anointing I felt in the stadium when I came to minister here years ago. I feel that same anointing now. La même onction que j'avais senti au stade en 2004. Any sickness in your body aujourd'hui is crushed now. Tout ce qui t'est dérangé est en train d'être détruit maintenant. Because you've come back home. Parce que tu retournes à la maison. Are you ready to shout? Es-tu prêt pour crier? Are you ready to scream? Pousser un cri de joie? Are you ready when I count three? Osez appuyer à gogo ma grâce. 1, 2, 3. Une, deux, trois. Receive your miracle. Receive your healing. Receive it now. Shake it in Jesus' name. Au nom de Jésus. Reçois ton miracle. Au nom de Jésus. Receive your miracle. Yamabika Marayo. Now check your body. Maintenant, commence à te regarder. Miracles have taken place. Les miracles étaient déjà localisés. Check your body. Commence maintenant à t'examiner. Anything you couldn't do before. Examine-toi, ça tu peux pas faire avant. Begin to do it now. Commence à le faire au nom de Jésus. If God has touched you of anything. If your headache is gone. Si la your hand is free. Si la main est guérie. Your chest is free. Your leg is free. Ton cœur est run to me here. I want to hear what God has done to you. J'aimerais entendre ce que tu as fait pour toi en ces lieux. So kosaliawa o constatete mutu passe sili makolo ba passe sili ba promesa sili yakamba na liboso awa avance en ces lieux si tu as constaté que la miracles have taken place est parti. Miracles have taken place parce que je sais que le miracle est localisé bikamwe simbi esko za Jessica wana. That's all. C'est ça. Mama, that's a miracle. Yes. Bikamwe that is it. Bikamwe zali.
Command in the name of Jesus. Je commande au nom de Jésus. That's your freedom. Tu es libre. Forever. Pour toujours. Give me 50 envelopes. I want to bless some people here. Donnez-moi 15 enveloppes. Je vais bénir les gens à ce lieu. 50. And hear me, child of God. Écoutez-moi, enfant de Dieu. Those of you are sponsors of this ministry. Vous les partenaires de ce ministère. Don't stop. N'arrêtez pas. Those of you are partners of this ministry. Vous qui êtes des partenaires, bino ma partenaire. Don't stop. Kotikate. The ministry is about to be bigger. Le ministère va encore s'accroître. More responsibility will be needed. Alors nous avons encore besoin de beaucoup d'argent. Nous avons besoin de beaucoup de. I command in Jesus' name. Je prie au nom de Jésus. I bless you. Je bénis. I bless every one of you. Je bénis tout le monde à ces lieux. Dr. Tete. Docteur Tete. I want to sow a special seed. Je vais donner une semence spéciale. As a sign of obedience. Comme signe d'obéissance. How much is 100? How much is $200? How much is $300? $100 c'est quoi? $200 c'est quoi? $500 c'est quoi? How much is $500? $500 c'est quoi? Somebody come and take it for me. Bless you. Whether it's $1,000 or $500. $100, $50, $500, venez c'est ma donnée. General. Papa général. How much? General, how much? How much? Take it. Come and take this envelope from me. You can bring it in the evening. Sowing a seed. Even if everybody here say, I'm sowing just $100, do it. $200.